Sir, tini je mass gathering eba Bubagrani twidulmung bai tini mega mass gathering khlaimani yagulo nogo twrwk twrwk kiphil tongma jora lukurokno tini chwng hatai kotoro patimung wngmano twi, abo je patimung wngmani abo bwswk jora twi kubui, sir? O patimung kubui no, karon Bubagrani je lukuthum panda no nugui Tripura sorkar orthat BJP sorkar, BJP netri rok, neta rok, he, tini Mothano kirijak baikha. Borok kaham khe sai makha je agami Bidhan Sabha nirbachon je 2023 Bidhan Sabha nirbachon o Tipra Motha sara Tripura aro koi sorkar bikolpo kwrwi. Oboni bagwi borok bibhinno bhabe chini Tipra Mothani jara wari chini netritwo rok, chini jara bibhinno jagani chini jubok rok, wai chini sikla rok, chini buma bodolni jara samung tangnai rok, borok tini utsaho uddipon hiye Bangla bai khe batong thok chathok khlai nogo phirokmani santi khlaiye. O jagago BJP ni gunda rok ebong kisu MDC rok tongo logeo, bike bahini rok chini BJP ni, iya, BJP ni neta rokni je gunda bahini rok bai ba helmet bahini rok bai chini gari ni upor borok otorkito bhabe hamla chalaikha ebong gari swbai rikha. Train porjonto borok ang khnakha, jodio ang buini khuktwi khnakha, train porjonto borok it rok ba hadul rok kogwi train porjonto lead ma wngkha, tabuk porjonto train, jodio tabuk rauna ridi rikha rikha siya, tabuk chini contact ba tower ni bisino ni bagwi. Obo gari swbai rikha, gari already company ni gari, ekhane gas plant tongo oro hatai kotor jeta Bormura paharo. Gas ni je tongnai oro TSR bahini tongo Tripura sorkar ni, arokha doptor ni police rok tongo, oro thangwi gas bisingo habwi se borokni gari accident wngkha, o accident wngmani poreo o driver o company o chakri khaio. Driver tabuk polatok. Police kok rikha je chwng sinikha jara dusi no chwng chinnito khlaikha, abono chwng tini bisi greptar khlainai. Bujiliya, sir. Sir, tei kaisa swngmung, ah jagao patimung thaio, hatai kotoro je patikha, ah jagao chini Tiprasa rok je sak dukhu mamani eba ah jagao koijona injure wngkha eba khorok bwswk injure wngkha, sir? Abo tabuk jora twi injure wngnai rokno chwng hospital o rohorjak. Ijang aro bibhinno gari ni somosya ni bagwi chwng phaikha, ebong oro baki chini YTF ni president rok, borok chini EM rok, borok nai tongo obono, chini ei porjonto tin jon agar wngkha, injure wngkha, obo doctor rok sak ham nogo, borokno nairwi tongo. Obo chini EM nai tongo Komol Koloi. Hwnkhe tei kaisa haino hai swngmung sir nono, hwnkhe a je patimung thaio je patikha abo saboni yak tong ukologo, abono chwng sabno hwnwi majra berwi man sabo? Obo chwng sompurno poriskar sanai, obo BJP ni je gunda rok, emonki oro chwng khnakha BJP ni je rajya sorkar ni nominated MDC Bidyut Debbarma bo o dolo tongo, ebong bike bahini o kisu chini wansa BJP, Hindu BJP rok, kisu jonojati BJP rok tongo, bike bahini rok. Obo hai chwng kaham khe thika, olo khobor mankha, ebong police prosason abono chinnito khaikha. Obo police no sinai. Acha, hambai sir. Hambai.